Subscribe channel Peresean Lombok untuk mendapatkan pertandingan seputar peresean setiap hari. Oh, gila, kenting dia pemulai. Aku jamong di muna, di anu pada arep rumbun. Rumbun timur lah, ya. Ron rebak rumbun.